Bueno, hola, ¿cómo andan? Bueno, hoy vamos a seguir aprendiendo y disfrutando con las tapitas, ¿sí? Esta vez vamos a realizar una actividad de lectura y para eso vamos a necesitar la ayuda de algún familiar para que nos forme las palabras para que los niños puedan comenzar a leer. También una cosa muy importante, la maestra va ahora a mostrar diferentes actividades. Cada niño va a hacer aquella actividad que pueda lograr y de a poco se va a ir superando. Bueno, acá como recuerdan, las tapitas tenían letras y en cada letra tiene un sonido, ¿sí? Vamos a recordar algunos de estos sonidos. V, U, S, A, T, O, A. Como dije anteriormente, cada letra tiene un sonido. Una de las primeras actividades fue la que mostré anteriormente, que era recordar el sonido de cada letra. Esta actividad que viene ahora es tratar de unir dos sonidos. Entonces vamos a empezar. La L con la A suena la, ¿sí? La M con la I suena mi. Me puedo practicar y unir más sonidos. Por ejemplo, puedo poner la R y puedo poner la O y unir la R con la O suena ro. Bueno, aquel compañero que ya logró realizar la actividad anterior, vamos a pasar a esta actividad que consiste en leer palabras más largas, ¿sí? Por ejemplo, esta palabra. Y vamos a empezar. Primero decimos los sonidos y después vamos a unir. S, O, L. Y ahora unimos. Sol. Voy otra vez. Sol, sol. ¿Sí? Lo mismo con esta palabra. Vamos primero a decir el sonido. Mesa. Y empezamos a unir. Mesa. Bien, el niño que termina de leer, otra cosa linda que puede hacer es tratar de leer la palabra y dibujar lo que entendió. Bueno, esta actividad consiste en leer palabras un poquito más largas, con más cantidad de letras, ¿sí? Aquel compañero que logró leer las palabras de la actividad anterior puede pasar a leer esta. Por ejemplo, yo voy a poner una sola, pero en realidad el familiar que esté con el niño en ese momento puede poner más palabras largas, ¿sí? Vamos a primero decir el sonido. Pup, l, o, tut, a. Ahora unimos. Pelota. Lo decimos varias veces. Pelota. Bueno, y aquel amigo que ya logró todas las actividades anteriores puede comenzar a leer enunciados cortos, como por ejemplo este que tenemos acá. Entonces vamos. Estoy en casa. Y puede practicar otros enunciados cortos que el familiar que esté realizando la actividad le pueda formar. Bueno, espero que pongan en práctica estas actividades para comenzar